استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة إلى حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم إلى أرواح أصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم الفاتحة إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا وأساتذتنا وخصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا أبي محمد أمين بدري. ثم إلى أرواح أهل سلسلاتنا وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله وإلى أرواح أهلنا يا الله بنية القبول وبنية الوصول وبنية الشفاء ولقضاء الحاجة بسر الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Khasaisu Isa alaihi salam. Di antara keistimewaan atau di antara mukjizat Nabi Isa alaihi salam, yang pertama ta'limullahi iyyahu al-injila wa taurata. Allah melajari akan Nabi Isa akan kitab Injil dan kitab Taurat. Taurat itu kan kitabnya Nabi Musa. Adapun Injil itu kitabnya Nabi Isa. Cuma kedua-duanya Nabi Isa alaihissalam bisa kedua-duanya. Injil itu bahasanya bahasa Suryani, bahasa Isur, Suryani. Kalau Taurat itu bahasanya bahasa Ibrani. Nah berarti Nabi Isa itu alim dua bahasa. Jadi Suryaninya harat, Ibraninya harat. Wa kana yaqra'uhuma, dan adalah Nabi Isa itu bisa membaca keduanya min hibzihi, daripada berhafal. Nah, jadi kada kegampangan Nabi Isa inilah mukjizat Nabi Isa, Taurat hafal, Injil hafal. Kita kan orang Indonesia nih. Kita kayaknya bahasa Indonesia gini ngalih. Ulun pernah ceramah di Kota Baru, di Terang, Bebuhan Jawa. Jadi ulunnya dipinta bahasa Indonesia. Jadi Pak Ais, ulun coba bahasa Indonesia. Alhamdulillah, pemulaannya aja bahasa Indonesia. Sisanya lebih berdan. Manga orang Jawa. Ada paham. Apa ceramah berapi-api? Allah baraukan 1000 tahun api neraka. Bingung orang Jawa. Guru Jawa barau itu namanya. Kan orang nyala akan seorang tersambet barau. Jadi orang bingung menyambat barau. Nah, gitu. Jadi kita nih itu pang bahasa hulu sungai, bahasa amuntai, bahasa alabiu. Ulun sampai sekarang di mana aja bebacaan kayaknya lugat amuntai kada kau dibuang. Jadi ulun ini kayaknya diundang ke Samarinda ngalih, Sumatera ngalih juga ke Jawa begini ya. Nah, kalau Haji Ubay itu bagusnya bahasa tuh kayak bahasa Indonesia. Kalau ulun kau Haji Pang diundang, cuma orang ada paham. Nah itu ngambil rasnya. Nah itu. Ibu umrah aja ngalih, kumpul orang Jawa, mana jamaah kita yang lain itu di sana betuyuk aja. Bingung orang betuyuk. Nah, jadi kita nih orang Indonesia cuma kebiasaan bahasa Banjar. Jadi bahasa Indonesia tuh alih Indonesia. Apalagi bahasa Arab, bahasa Inggris makinnya kada bisa sama sekali. Nah, jadi di antara keistimewaan Nabi Isa, sidin alim dua buting kitab Injil dengan Taurat, Suryani dengan bahasa Ibrani. Qala ta'ala, firman di Quran, wa iz 'allamtukal kitaba. Di dalam Quran, kami lajari ikam Isa akan kitab Injil dengan kitab Taurat. Mudahan kita ketujuh baca Quran, amin ya Allah.
Anu jangan kulir membaca Al-Quran sehari itu biar sehalaman. Jangan Ramadan aja baca Quran. Jadi usahakan Quran itu berangai di higa sajadah, di rumah tuh di mana nang rancak terlihat. Jangan di atas lamari paling tinggi. Jangan bedebunya betih cacak kalau ulang. Untung ada Ramadan, jadi usahakan Quran itu anu kalihatan hari-hari. Mudahan ditolongi baca Quran. Berangai imba zuhur ka asar ka maghrib ka isya ka subuh ka. Ujar abah berusaha kumpul hendak istiqamah membaca Quran, istiqamahkan waktu membaca Quran. Nya waktunya gitu nah. Nang kaya kita makan istiqamah, ya kalau 3 kali sehari makan, alhan pada itik. Anak kita ala bio ini sehari berapa kali itik diberi makannya? Mana kaya kita nih hilang? Hah? Nah, oh ada bealih kedudukan nih. Berapa kaya anak itik kita ala bio ini sehari diberi makannya? Berarti sama kaya ngarannya. Adalah nang dua, adalah dua. Ada dua. Ya kalau 3 kali bamaknya pulang banyak duitnya. Paham ya ulan jadi. Manusia sehari 3 kali, itik 2 kali aja sehari. Berarti hebat kita beritik. Masalah syahwat nafsu, masalah makan. Nah, dia minta. Jadi mudah-mudahan kita ditolongi baca Quran. Satu makan baca Quran. Pada ngalih ya. Ya kan? Minta nyeberat memulai kan. Berat memulai. Ulun melihat di dalam kitab hadis, orang yang ketujuh membaca Quran, sekalipun membaca Qurannya tak campur ria. Umpama nih bercampur ria, tentang suara bagus umpamalah. Ini lain kasih ini lah yang kiraatnya haratnya itu nah, terbuat waduhi gitu dah. Nah ya kalau biar bercampur ria, biar bercampur ujub, Al-Quran tuh tetap berkaramat. Al-Qurannya kurangnya belum lagi Qurannya. Jadi ujar Nabi Muhammad, siapa orang yang beriman membaca Al-Quran, itu seperti utrujah, mislul utrujah. Utrujah itu buah Arab. Ulun lihat di dalam kitab hadis itu utrujah itu buah Arab seperti limun, harum baunya, munya dirasani nyaman. Kalau kita di Banjar nih buah apa yuk dicium bau dirasani nyaman. Durian, apalagi tiwadak. Nah bujur tiwadak tuh punya lalu pian asal masak aja. Durian sama dirasani luar biasa nyamannya. Papakin ya papakin. Nah jadi ternyata Al-Quran tuh sama itu. Jadi orang beriman yang membaca Al-Quran itu seperti durian, seperti tiwadak. Dicium harum, dirasani nyaman. Mun ada orang membaca Al-Quran, membacanya hendak inta puji. Inta puji. Karena tuntung ayat tuh sikar ini bisa mencari angin. Mencari angin itu sama ini. Anu jar aku tin ayat jar sebenarnya suaraku jar rasa sakit-sakit jar. Nggih rasa batukan ya hari ini. Jurang itu aja bagus. Iya leh jar. Nah, jadi sering mencari angin. Orang kada ada memandir suara seorang. Nah, itu abah guru melajari sama itu. Itu jadi tanda orang itu ria. Punya ada orang berucap sama itu. Aku jar asal rasa payat di hari ini jar. Nah, itu tuh ria tuh jar. Orang tuh mencari angin inta puji. Nah, ada membaca Quran, tatap Quran tuh berkaramat. Nah, apa di kitab Karaihanah. Raihanah ngaran orang lah ya. Raihanah itu di kitab seperti kambang melati. Kambang melati itu dicium harum, cuma punya dirasani. Soalnya makan melati, arwah susana aja makan melati, cendol bolong. Anu melati itu dicium harum, cuma punya dirasani pahit.
Artinya sama ini, Al-Quran itu munya dibaca sekalipun nang membacanya tuh kada karena Allah, tetap Quran tuh bakal amat napa harum. Yang mencium harum tuh malaikat, yang mencium harum tuh orang saleh. Nang nyata dulu kita mendengar dapat pahala. Kita mendengarnya paham kada paham kada dibacanya tuh inya tuh ria ka ujub ka membacanya. Tetap kita berpahala. Karena apa? Karena ini paling kurang seperti melati. Bisa seperti utrujah nang kaya buah durian lawan napa tadi? Iwadak tadi. Pada gegampangan. Jadi oleh karena itu mudahan kita termasuk patujung baca Quran, amin. Kita kada bisi Taurat, kita kada bisi Injil. Cuma aduh saya mau Taurat Injil di pasar. Lah itu kalau yang maka bebanjar gegere media situ ngadita satu. Yang kedua, khalquhu at-tayra minatin. Nabi Isa itu kawa maulah tanah jadi maulah burung dari tanah. Maulah burung dari tanah. Ini mukjizat yang kedua. Jadi ditampa-tampa sidin sakalinya ujar Nabi Isa terabang burung asalnya tanah. Ayo kada gampangan ini mukjizat Nabi Isa kedua napa khalquhu at-tayra minat tin inni qad ji'tukum bi ayatin mir rabbikum anni akhluqu lakum minatin kahai'atit tayri fa ampuhu bi fayakunu tayra bi idznillah. Qur'annya ditiup sidin nang burung dari tanah itu terbang hidup. Ada kegampangan Nabi Isa itu kan ruhullah. Jadi punya ditiup beruh orang. Ada kegampangan Nabi Isa. Nah, ulun lihat di dalam tafsir burungnya burung apa? Nah, al-muradu bitayri al-hufash. Hupas itu kalalawar. Berarti yang ditiup oleh nang ditampa-tampa Nabi Isa itu kalalawar. Mengapa jadi kalalawar? Li'annahu akmalu tayri khalqan. Karena kalalawar itu paling sempurna burung penciptaannya. Mengapa? Payakunu ablaga bil kudrati li'anna lahu sadiyan. Satu, burung kalalawar itu diisi kuntil susu. Coba kalalawar tuh dibuka bepintil susu. Ayam adalah pentil susunya. Burung belibis adalah pentil susunya. Itik adalah pentil susunya. Dada. Kalalawar bepintil susu. Ada gegem. Cuma jangan menduduk ke situ lah. Nah, jadi bepintil susu. Hibat kalalawar itu. Wa asnanan, dan kalalawar itu diisi gigi. Begigi lah. Nah, kalalawar itu begigi. Burung apa yuk yang begigi ada? Rasakan ada begigi burung tuh bepatok aja lah. Anita. Cuma Tuhan tuh maha adil lah. Maulah nang muntung ayam tuh nak ada sama lawan muntung itik. Muntung itik tuh kayak wancu. Muntung ayam lancip. Nah jadi Tuhan tuh mengapa yuk membagiakan muntung kada sama. Hikmahnya rahasianya Tuhan dasar membagiakan rejeki kada sama. Kada sama. Munya ada nang beras, nasi, nang cabur ke pembesuhan. Nah pengaruhnya kita menyambet pacirin ke pucirin ya. Nah di untuk gugur di situ tuh ayam menjatuhi besar selawar handap sudah. Tadi dapat ayam lamasnya ujar itik pinggir ya. Ini rejeki kok ujar itik turun itik nah dicucurnya. Banyu tuh keluar di hidung, buku nasi tuh masuk ke muntung. Nya dasar rejeki itik. Adapun nang nasi nang takapit-kapit papan. Nang orang imbah aruhan saruan pangantinan nang takapit-kapit kumpai batu tuh itik mahiut kiping pipi nang kaya mah isap jisam soha. Wah, itu kada naik ya.
ada kawa tuh mah hiyo. Datang si ayam pinggir tek. Ini rezeki kutika. Nah si ayam muntungnya lancip. Nah jadi manusia tuh sama ai beratan. Kita terkadang beda sanak pun kada sama rezeki. Yang penting hidup nih jangan bahirian. Seikong talabih mudahan jangan pemalar. Paham ya lah? Yang sedikit jangan bahiri, yang labihan jangan pemalar. Itu aja hidupnya. Mudahan beruntung. Amin ya Allah. Jadi rezeki itu ada sama pang itik lawan ayam kada sama. Dua sudah begigi. Wayalidu dan kalalawar tuh beranak. Aneh ya lo, burung. Aturannya anu bujur lah jer setiap orang nang beisi bedaun talinga tuh beranak. Bedaun talinga. Ayam tuh bedaun talinga lah. Beluang aja lah. Nggih, kada ada bedaun toh. Betalinga cuma kada bedaun. Buktinya itik tuh mendengar aja ayam kita beri makannya. Kada ker datang nya. Kada ker sudah. Ada bakal itik jurang kada ker. Apalagi ker. Kada ker aja datangnya. Jadi nang hadir di sini orang alabio munya menangkap itik menyembelih kala atau menjual kah munya pian ker makanan kadede di tangan pian berdusta. Ada boleh kita sekalipun binatang. Jadi kayak apa caranya menangkap nang ayam itik supaya jangan berdusta? Ya tadi jer ulun kadeker tadi. Kadeker. Jadi kan punya kadede di tangan umpan munya datang tiwas, jurang kadeker. Nah berarti kan ayamnya bungol. Paham ya kala? Jadi kena kalau menjual itik, menjual ayam, jangan ker jangan. Kecuali pian di tangan dasar ada umpan. Berarti pian kada berdusta. Munya kada ada umpan di tangan hendak menangkap menyembelih menjual, ulun pasan sama itu aja. Kadeker. Munya datang tangkap. Mana umpannya? Kan kadeker. Sama itu. Kan pintar kalau mengaji dah. Apalagi wayahidu kalalawar tuh datang bulan. Ayo siapa di sini ketujuh mengalalawar? Anu kalalawar datang bulan nah. Datang bulan ya. Ulun ada lagi kita dapat di kitab tuh di antara binatang datang bulan tuh kelinci. Kelinci datang bulan. Ada lagi nang di banyu tuh napa nang iwak nang lumbah tuh apa? Pari ke pari-pari kah? Yang pahit tuh apa? Yang pahit tuh papari. Yang di laut tuh apa? Pari tunggal. Anu kalau yang kita menyayur yang pahit tuh papari. Pari-pari ke pari-pari. Nah iwak itu pari lah. Nah itu datang bulan juga. Itu kejadian di Samarinda. Inya diisi kemaluan seperti kemaluan bini-bini. Sekalinya diperkosanya iwak nang tadi pas masuk rumah sakit napa dikapitnya bepala ngat hidup macam-macam manusia di Samarinda di jimaknya iwak pari itunya dasar mirip ampun beginian. Nah gitu. Dan bisa datang bulan wayatiru dan kalalawar itu tarabang. Nah itulah hupas itu artinya kalalawar. Jadi kalalawar itu ternyata diulah oleh Nabi Isa alaihis salam. Kemudian pulang sambungannya yang ketiga. Mukjizat Nabi Isa yang ketiga ibraul akmah wal abras. Mampu maubati akmah itu buta. Abras itu orang becelak. Di dalam Quran wa tubriul akmaha wal abrasa biidni Al-Maidah ayat 110. Wa tubriu engkau Nabi Isa mampu menyembuhkan orang buta dengan orang bercelak. Celak itu yang putih-putih. Lain panau lain. Calak tuh calak pang. Malih ya. Apa ngaranya bahasa kita apa calak? Calak tuh kan? Nah berarti kada berubah-ubah ya. Punya yang putih rajin karena api kada gitu lah. Ada kan api adalah
Oh, ada kenapa dasar lahir? Oh, dasar lahir. Jadi akmah, buta, abras, celak. Ternyata Nabi Isa kawa menyembuhkan keduanya. Mengapa? Wa inna ma khasahaja ini ya. Mengapa tang disebut nang dua penyakit ini? Li annahuma a'yaya al atibba. Karena nang penyakit dua ini dokter kada kawa menyembuhkan. Kalau penyakit nang lain dokter bisa, asam lambung, kolesterol, gula, kau aja buta. Siapa kawa menyembuhkan? Zaman Nabi Isa nah, lawan nang celak tadi. Nabi Isa kawa. Orang angkat tangan seperti anak, angkat tangan. Dokter mana aja kada nang kawanya, Nabi Isa kawa. Maka disebutlah ini penyakit. Mengapa ini penyakit disebut? Karena penyakit ini dokter seberitaan angkat tangan. Dinten. Wa kanal galibu ala zamani Isa al-tib. Karena zaman Nabi Isa itu masa itu orang harap kedokteran, tabib-tabib. Jadi fa'arahu mu'jizat min jinsi jalika. Maka Allah perlihatkan mukjizat itu sesuai dengan keharatan kaum masing-masing. Nabi Musa zaman Nabi Musa nang harap apa? Sihir. Lalu mukjizat Nabi Musa itu mirip sihir, ditimbai jadi ular gitu. Jadi sebenarnya kita nih menpian lihat di dalam kitab, kita ada bisi tongkat Nabi Musa. Tongkat kita ada bisi tongkat Nabi Musa. Masing-masing kita nih ada bisi tongkat Nabi Musa. Napa tongkat Nabi Musa? Tongkat Nabi Musa la ilaha illallah. Itu tongkat Nabi Musa. Pian memakai la ilaha illallah tuh, napa aja dicatok. Por Singapura kalau di beguyangan aku porsi Ahmad Kerindangan berkat la ilaha itu tongkat Nabi Musa ngarannya. Paham lah pian, buka kitab Dasuki. La ilaha illallah tuh asmaul a'zam. Munya disambat la ilaha illallah tuh apa niat kita insyaallah kabul. Nabi Musa aja mencatat batu itu pakai la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah. Tuh catat batu itu keluar banyu 12 buting. Pampajarat minhu isnata asyarata ainan. Dipukul laut Nirah tuh belah dua menyuberang Nabi Musa ke Mesir. Kada gegampangan tongkat Nabi Musa. Apa cikangnya dua? Cikang tongkat Nabi Musa itu dua. La ilaha illallah itu bercikang juga. Ada la ilaha napi illallah isbat. Nah cikang pertama napi, cikang kedua isbat. Jadi ketika kita angkat kepala la ilaha illallah. Illallah itu turunkan ke hati. Hati kita ini kayak batu. Dengar ya khutbah Jumat. Dengar nih ceramah guru, terkadang bulik kelakuan kayak itu tetap. Mudahan hati ini lunak, mudahan terbuka beribadah, amin. Ini berkat mengaji di sini nah, mudah-mudahan tak tajuhud Quran, tak baca salawat lawan Nabi Muhammad, beta baca tasbih, ya kan? Ringan hati anak bersedekah, minta, mudahan ditolongi Tuhan, amin. Nih hati ini dipukul, rancak-rancak memukul la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jadi ketika kita la ilaha itu mah ilallah memukul. Mudahan hati nang karas nih hancur. Ampih penyarikan, ampih pemalar. Mudahan paham. Buka di dalam kitab tafsir la ilaha illallah ka'asa Musa ya. La ilaha illallah itu ka'asa Musa seperti tongkatnya Nabi Musa. Tongkat Nabi Musa mempunyai cikang dua sebagaimana la ilaha illallah cikangnya dua. Pertama cikang napi la ilaha, yang kedua cikang isbat illallah. Mudahan paham insyaallah. Jadi kita naik ke atas tuh membuang, turun ke bawah tuh memasukkan. Paham ya? Membuang tuh napi ngarannya. Memasukkan tuh isbat. Mengapa orang bahari nang beunggut, beturun beunggut atau ke kanan ke kiri itu? Ya Allah, nang la ilah munya ke situ membuang, ke sini masuk. Alhamdulillah, itu mah ilai tongkat ke hati. Nah, jadi orang bahari itu masya Allah. Zaman Nabi Isa
ilmu tip, ilmu kesehatan harap Nabi Musa jangan kurang berpenyakit nang mati aja hidup nang penyakit buta lawan celak aja amping. Nah dinta ada kisahnya sama ini. Waruwiya anak Isa marrabi darin fihi umyan. Nabi Isa ini telah lalui kampung. Kampung itu banyak orang picak. Banyak orang picak apa kah? Kayak kita imbe picak beritaan. Faqala ujar Nabi Isa mahaulai. Siapa bebuhannya itu siapa? Artinya kan ibunya di kampung saikung dua kan buta ini. Wah, banyak yang buta. Faqila haula'i qaumun tulibu lil qada fatamasu ayunuhum bi aidihim. Mereka itu orang alim. Mereka tuh orang alim, nang mereka itu disuruh dituntut jadi qadhi. Cuma mereka kedehakon. Jadi mereka macucuk mata mereka dengan tangan mereka. Mata tuh dicucuk sama ini. Dirusak supaya picak, munya picak kada jadi qadhi. Nauhan di mapa. Karena jadi qadhi itu syaratnya melihat. Munya buta di mapa mau hukum makan. Nah, bujur juga. Jadi orang bahari itu apik banget takutan jadi qadhi itu. Ya nang guru bangil ke bangil itu dintet tak. Karena bahari di Martapura itu yang dipinta jadi qadhi itu dua. Satu guru Husin Qadri pengarang senjata mukmin. Pengarang senjata mukmin lawan guru bangil. Ketika itu guru bangil kadahakon jadi qadhi buka ke Jawa. Berarti tertinggal siapa? Guru Husin Qadri. Guru Husin Qadri kada kawa lagi buka. Napa gerang? Sidin kada kawa beindah pasti jadi qadhi. Mengapa gerang? Karena sidin fardu ain. Asalnya berdua. Fardu apa? Kifayah. Dilanggar nih gugur teh cocok. Ya kalah. Ketika pian saurangan melihat itu pian wajib membuang fardu ain. Jangan menghadang kau. Medang kaum kecuali pian mengiau kaum kaum ini tahi cacak berdua nang tahu berarti fardu kifayah buka kaum nah fardu ain ramai kalau tentang punya berdua fardu kifayah punya saurangan fardu ain kan urang bahari itu kadahakon jadi qadhi. Ada nang di kitab tuh nang kayak Abu Hanifah, kayak kakawanan Abu Hanifah, saikong kabur, saikong pura-pura gila, saikong orang bahari itu kadahakon jadi qadhi itu takutan jadi qadhi. Takutan bang jadi qadhi kalau kau salah hukum saparuh kana neraka awak han kada gempangan. Nah di sini faqala lahum ma da'akum ila hadza. Ujar Nabi Isa nang buta-buta nang picak-picak. Kenapa ikam jadi sama ini ya? Qalu khifna akibatil qada. Kami takutan dosa jadi qadhi kalau kota salah. Nah, ada gempangan. Fasanakna bi ampusina matara fasanakna. Lalu kami perbuat sesuatu yang sebagaimana kami cucuk mata kami cungkil. Jadi kami kada picak supaya jangan jadi qadhi. Ngerinya seminta. Faqala maka berkata Nabi Isa antumul ulama wal hukama wal akhbar wal afadil. Nah, berarti kami orang alim tuan guru. Imsahu ayunukum bi aidikum. Coba andak tangan ke mata masing-masing. Ayo seberataan. Zaman itu disuruh andak tangan di mata. Nah dinata wa qulu bismillah. Baca bismillah. Ayo coba. Zaman bahari. Jadi andak aya tangan di mata. Baca bismillahirrahmanirrahim. Pusut. Nah. Sakalima kilak. Hadap masih. Nah, itu kan gagal operasi. Sekali pusat bismillahirrahmanirrahim malihat. Siapa tuh? Mukjizat Nabi Isa. Tangan ya disuruh anak mata baca bismillah. Kayak apa orang bahari itu? Masyaallah. Anu pian percaya lawan kudrat Tuhan. Kita belajar sifat 20 ada kalau kudrat, ada kalau dia siap innama amruhu apa tak innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun.
Kalimat kun itu, kalimat kun jadilah. Jangan dipadakan Tuhan kayak sulap lain lah. Kalau kita melihat upun ipin itu kada kun, kada kalimatnya pam pim pum pam. Nah, kalau kita Indonesia apa bim salabim. Bim salabim abrak katabrak. Tolong dibantulah. Nah itu bim salabim gitu Kalau Tuhan lain bim salabim abrak katabrak kun. Jadi bukan sulap. Itu mukjizat. Kalau sulap itu barangkali apa itu ngarannya hilap mata aja, kecepatan tangan aja. Ini dasar mukjizat. Mukjizat bagi Nabi, kudrat bagi Tuhan, karamat bagi wali. Mudahan paham insyaallah. Kita percaya kudrat itu percaya. Nah gitu. Jadi japai tangan, baca bismillah, sekalinya masya Allah tabarakallah melihat. Nah gitu. Pian mengkawa sembahyang apakah ajen apakah pintangan asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Anu nih tiup tangan baca salawat Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad. Terserah aja salawatnya apa? Atau marhaban ya habibi bi qurrati ayuni muhabbin sallallahu alaihi wasallam. Mun kada hafal gitu sallallahu ala Muhammad dia. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu ala sayyidina Muhammad. Nah, nang mata. Nah, gitu. Mudahan mata nih hawas. Pinando banget di duit. Awas ngarannya. Nah, kemudian ulang sambungannya. Yang keempat, ihyaul mauta, Nabi Isa mampu menghidupkan orang mati. Ini mukjizat Nabi ini. Qala Allah Ta'ala wa id tukhrijul mauta bi idni. Wa minal mauta sambin Nuh, di antara yang dihidupkan sidin sambin Nuh. Sam anaknya Nabi Nuh. Mak ini berapa ratus tahun mati sudah. Nabi Nuh, Adam, Idris, Nuh, Saleh. Nuh, anaknya Nuh Sam. Rupanya Nabi Isa ini berjalan, tatamui kuburnya si Sam. Kita kadang-kadang hawarian, kita bertahan dulu. Kita mendengar kisah bahari. Kisah apa Nabi Isa? Kisah Nabi Nuh di kapal. Kita mendengar kisah bahari lah. Nah, dia minta berdoa, ditapak si dia kubur Nabi Nuh, Sam anak Nuh itu ditapak si dia. Bismillahirrahmanirrahim, tapak si dia, bangun kayak ulat, keluar. Nah, keluar. Imbah bangun berucap, napa ujar Sam bin Nuh keluar? Qad qamatil kiamat. Kiamat kah sudah? Kiamat kan ya? Kan kiamat kan dibangkit. Kiamat kah? Qala ujar Nabi Isa lah belum. Napa aku dibangun? Nggih, ulun minta lawan Allah. Ulun Nabi Isa, ini murid-murid ulun, kami hendak meminta lawan pian kisah kapal Nabi Nuh. Ayo pang berkisah. Nah, itu bakisah. Tuntung kisah kapal Nabi Nuh, ya nang kisah nang kita nang kehabisan apa? Nang bubur apa itu bubur Asura. Sebenarnya di kitab itu bubur itu 7 puting aja, ada 40 ada. Kita di 40 engka deda tuh ya nang kayu jepuk ta buat. Betul tak buat juga menggenapakan 40. Padahal di kitab itu 7 biji ya. Dikumpulkan dimasak oleh Nabi Nuh. Cuma Nabi Nuh tukang kaut. Nah, kada berkurang ya. Itu mukjizatnya Nabi Nuh tuh. Nabi Nuh pang tukang kaut juga. Nah, itu kada gampangan bakisah. Tuntung bakisah. Nabi Isa ini bertakon. Ujian Nabi Isa, kenapa pian ibahuban? Si dia ini pak rambut panjang di sini. Cuma separuh rambut nisfur ra'si syaibah, separuhnya putih, separuhnya hirang. Ujar Sam bin Nuh, zaman kami seberatan orang tidak pernah ada yang berhuban.
mulai Nabi Adam nak kayak apa Tuhannya kada dina bahubannya pabila bahuban wa awwalu man ra'a syaibatan Ibrahim alaihissalam. Awal-awal orang nang melihat huban itu Nabi Ibrahim. Nah berarti huban itu mulai Nabi Ibrahim sampai ini. Berarti di atas Nabi Ibrahim kayak apa aja tua 1000 umur kada nang bahubannya. Kada nang bahubannya. Berarti kan Nabi Nuh itu kan di atas Ibrahim ada bahuban. Dan bahubannya. Jadi pemulaan bahuban tuh yang di kitab Ibrahim buka Sarah Burdah Hasyiyah Bajuri awwalu man ra'a syaibah Ibrahim alaihissalam. Ibrahim gen takajud. Ya Allah ya Rabbi apa putih di kepala ini apa? Putih di kepala ini apa? Ujar Tuhan wikor. Wikar itu pengaruh, wibawa. Karena orang bauban berpengaruh. Ternyata pengaruh Tuhan. Nyatakan menyebut uban Tuhan nyatakan. Asyaibu wiqarun fid dunya nurun fil kiamat. Uban itu pengaruh di dunia, cahaya di akhirat. Bahkan ulun ada terdengar padilah uban siapa mati bauban, mudahan mati bauban. Berarti Tuhan insya Allah mungkar nangkir supan menakuni marabuka. Anu tatakuni orang Tuhan kadosa gitu menyambat ading basit. Marabuka aku aja unda ading basit ya kadosa menyari dapat catoknya biar namanya menyambat ading basit. Inta. Jadi Nabi Ibrahim itu pemulaan bauban. Napa mendengar wikar gitu pengaruh berdoa ya. Allahumma zidna wiqara ya Allah, Allahumma zidna wiqara ya Allah. Ya Allah, tambahi ulun ya Allah pengaruh ya Allah. Esok hari bebanget uban. Itu Ibrahim tuh kisahnya di kitab-kitab. Apa pian bauban? Kan orang nang bauban Ibrahim, bukan pian. Ulun jadi bauban bukan hidup di dalam kubur ulun bauban. Mengapa bauban? Ulun sampai sekarang merasani padihnya mati. Roh tuh na dicabut. Ujar orang baharijan nang kaya kambing dikuyayak hidup-hidup kali 70 itu sakitnya mati. Mudahan mati kita nyaman amin ya Allah. Nya ada juga mati nyaman nang kaya menjuhut apa? Rambut di dalam. Nah, mudahan kita sama itu amin ya Allah. Ya kalau adalah guru nang dicabut sama itu ada. Di mana? Surah Yusuf. Kisah apa? Kisah bebinian nang tahiris tangan. Itu kalau kisahnya ketika Yusuf lalu di hadapan bebinian nang mahiris limau bali dinta kayak limau bali bukan limau bali petaka Mesir nah dinta jadi dihiris lalu Nabi Yusuf padanya tahiris tangan in hadza illa malakun ini bukan manusia ini malaikat ini padanya tahiris tangan imbah lalu Yusuf hanyar padanya aduh padih apa ada julak liha itu Tuhan julaiha nah julaiha pian ini nang acil-acilai nih mawada aku napa aja julaiha tuh jar hendak lawan anak angkat ikam hanyar sepandang bisa martapura setumat ikam hanyar setumat melihat Yusuf sudah dia tahiris tangan aku nih tuh hari-hari melihat Yusuf tuh lah tangan lagi dia tahiris hati nang terhiris ada kegampangan Yusuf julaiha ujur juan ampih mawada hidup nih jangan mawada orang lam yajuk lam yadri siapa kada marujuk kada tahu diri jarib awalan takun aripan kita nih bisa mawada orang amai kala hidup nih mudahan jangan mewada orang nya akibat jahil kita nih pang jahil kita nih nah jadi kita bisa mewada orang dinta ujar Nabi Isa muta mati ikam mut mati pula bebulik pula ujar si Sam bin Nuh anu doa akan ulun lawan Tuhan jangan sakit matinya
Ayo berdoa Nabi Isa, ya Allah ya Rabbi, jangan sakitkan matinya sang bin Nuh. Langsung meninggal. Nah, pasang ngubur biasa pulang. Nah, itu di kitab berapa sudah? 4 sudah. Yang terakhir, yang kelima. Ada lagi kada terakhir ada. Yang kelima, ikhbaruhu anil gaib. Nabi Musa tuh kawa menghabarkan sesuatu yang gaib. Kalau orang wahini ngapa ngarannya kasyaf. Orang bahari wali-wali itu diintunya wali-wali itu tahu model ikhbarul bil gaib. Ya namanya habar kan tahu lah tuh abahmu tuh makanan disimpangi di dalam abahmu pemalar bulik nak anak dapatnya habis wadai kuitan karena itu pulang Isa umas sarikan orang ini gara-gara Isa aja gini Isa tuh kan tangguh kan jadi Isa tuh kasap orangnya kawan ya nangkak-anakan dikurung di dalam rumah tuh ya dikurung di dalam rumah dipataki orang jangan lagi bakawan Isa tuh jangan lagi lalu Nabi Isa mana kakak-anakannya mana minta di rumah situ kakak-anakan dikumpulkan ujar orang deda dusta nih bujuran di rumah situ warik lawan babi deda kakak-anakan ujar Nabi Isa warik babi di situ sampai itu Nabi Isa warik babi di situ sekalinya indah dicari dasar jadi warik babi berarti ada gampang Nabi Isa tuh orangnya kasap. Yang keenam masyuhu alal ma Nabi Isa tuh kawa bejejak di banyu. Nah berarti kan kisah-kisah orang bahari nang bejejak di banyu tuh kada aneh tadahulu Nabi Isa. Napa kisahnya sama ini? Lama intaha Isa ilal bahar manakala sampai Nabi Isa ke laut ma'ar rajulin beserta laki-laki nang kana kasiral lujum lahu nang laki-laki itu ketujuh mengawani Nabi Isa punya kemana Nabi Isa umpat membuntel mairingi paguruan pas menyuberang laut rupanya pulau saku ada nang kayak kita di apa tuh di Batakan dia tuh apa itu Datu Pulut, nah itu Datu Pulut, menyubarang, ada jauh ada menyubarang tak? Datu Pulut tak, dinta, jauh kota baru saka, pulaunya, nah dinta, sekalinya Nabi Isa nih menyubarang ada jokong, Bismillah, bisihatin wayakinin, nah itu aja bacaannya, dengarkan ulang, bacaan menyubarang sungai, cuma yakin-yakin lah, punya tinggalan berilaan. Bacaannya samain aja nah. Bismillah bisihatin wa yakinin. Bacaannya Bismillah bisihatin wa yakinin. Pamasya ala wajil ardi maka Nabi Isa berjalan di atas banyu. Banyu tuh kayak aspal. Baku ada cair lagi. Jadi murid Nabi Isa nih bingung juga aku ini apa? Aku ini mahir mengumpati guru. Bekunyong mungkin umpat tayo Nabi Isa ini nyaring berucap umpat ujar nang si murid Bismillah bisihatin wa yakinen jajak banyu sekalinya kawa alhamdulillah kawa umpat juga membuntil Nabi Isa nah murid umpat bakar rahmat guru bakar rahmat murid bakar rahmat karena guru bakar rahmat sekalinya waktu berjejak di laut itu napa pada hala alhil ujub timbul di hati ini ujub sombong nang apa di hati ya faqala fi nafsi hada Isa ruhullah yamshi alal ma wa ana amshi alal ma Isa kawa berjalan di banyu Nabi sekalinya unda kayak Isa nih tak ucap itu aja di hati langsung lamas mencuruk langsung apa ada Isa tolongi apa ada bisa berpaling menjuhut tidak mati lamas nah dinto apa ujar Isa tub ilallah bertaubat ikam kepada Allah mimma qulta min ujubika ikam ujub tadi sombong nah, jadi manusia ini punya sombong Allah yang sesuatu yang disumbungakan tuh dihilangkan Tuhan. Sesuatu yang diagakakan tuh dihilangkan Tuhan.
pangkat, jangan sombong dengan pangkat kalau kau dihilangkan Tuhan. Bisi duit banyak, jangan sombong lawan bisi duit banyak kalau kau duit banyak itu dihilangkan Tuhan. Jangan sombong lawan majelis kalau kau majelis dikurangkan Tuhan. Pinta. Jadi oleh karena itu mudahan kita kalau menjaga hati, amin. Hati ini penting banget dijaga. Mudahan hati ini bersih, amin ya Allah. Coba lihat, ujub aja tinggal. Nah, gitu. Fatabar rajulu wa ada ila makana. Lalu bertaubatlah si laki-laki tadi, lalu si Dim kembali pulang kawa berjejak di Banyu. Nah, terakhir ketika Nabi Isa berumur 43 tahun. Satu riwayat 33 tahun, dan orang Yahudi serta raja yang zalim namanya Daud bin Nura memerintahkan membunuh dan menyalib Nabi Isa alaihissalam. Sore Jumat malam Sabtu. Rumah majelis tempat muridnya Nabi Isa, yakni 12 orang, satu riwayat 17 orang, dikepung oleh Yahudi dengan tentara raja tadi. Lalu Nabiullah Isa berkata kepada muridnya, ayyukum yulka alaihi shibhi payukal makani payakunu ma'ibi darajati fil jannah. Siapa di antara ikan nomor 12 ini nang hakon jadi rupa aku kan, aku diangkat Tuhan. Siapa akan mengganti aku? Cuma inya rupa aku kan, inya pasti dibunuh. Di antara murid nomor 12 ini siapa? Satu riwayat 17. Sekalinya nama angkat tangan ahdasuhum sinan, orang yang paling anom umur. Nah, ulur Nabi Isa. Puji Nabi Isa Idris. Ikam ikam kekanakan, ikam panjang lagi hidup, nang tua aja nampak mati. Nah, ya. Ayo siapa? Kalian nang angkat tangannya. Tatap nang anom dari berdiri, ulur Nabi Isa. Puji Nabi Isa itu anom lagi yang nyaranya hidup, lawas-lawas dulu. Hadir Nabi Isa duduk pulang. Biasa pulang Nabi Isa menawari murid nomor 17 nomor 12 itu tatap sampai 3 kali tatap nang anom itu. Puji Nabi Isa, ayolah ikan. Nah ini terdapat riwayat sahih. Kalau kita mendengar cerita-cerita kan kisah murid Nabi Isa hianat, itu riwayat masalahnya. Riwayat yang sahih murid Nabi Isa kadang hianat yang lain. Seberataan baik kalau Nabi Isa kadang hianat. Ada pun yang memandangkan hianat, munafik, itu cerita Nasrani, bukan cerita di dalam kitab kita. Nah, sekali lagi cerita yang paling jujur itu. Nah, lalu diangkatlah Nabi Isa, maka dikepung masuk, maka yang disalib itu adalah muridnya Nabi Isa. Nang soleh, bukan munafik. Kemudian setelah diangkat Nabiullah Isa, wafatlah Mama Sidin Maryam pada umur 53 tahun. 10 tahun imbah diangkat Nabi Isa, maka meninggallah Mama Sidin Maryam. Cuma insya Allah karena Nabi Isa turun dan Sidin kawin gak enak. Barangkali kita kadang menemui kita sudah tidak lagi di bumi, sudah insya Allah. Cuma mudahan buyut-buyut kita, keturunan kita insya Allah, amin ya Allah. Mudahan salah satu juriat kita mudahan jadi anak buah Imam Mahdi insya Allah, amin. Mudahan ia mati syahid, amin. Kalau memberi syafaat kita kayaknya 70 ke atas, nah buat kita kayaknya detu-detunya diberi syafaat. Gara-gara ada anak cucu kita nang saleh, nang syahid, nang beruntung insya Allah. Kita nih mudahan harapan sama kita sudah ada ibadah, mudahan diisi akhir cucu nang beruntung, amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim.